Azul fell-awen. Dɣa attan tagi d la piste, aṭas ur yeẓran anga tefreḥ. Surtout iɣriben-nneɣ ad walin. Tagi d la piste, truḥ-d si la piste-agi iṣubben s At Xazem. I iṣubben arma d Iferḥaten. At Xazem, Iferḥaten. Truḥ-d akkaki, tegzem-d irkelli les Moula, les Icabanen, ruḥ akkaki, ahan aqal yella un problème daki, ahan ça va, ahan telḥa ciṭuḥ, ahan ad twalim daki, semḥet-iyi di leɛnaya-nwen, parce que yella yiṭij, hata. U truḥ-d seg château d'eau-nni n umadaɣ n Saɛid i d-truḥ. Yeɛni dɣa tagi aṭas, aṭas n win ad d-tawi lfayda, imi kra n win yesɛan ayla, xaṭer lǧiha-agi n At Ɛisi, lǧiha-agi n wadda, qqaren-as Ɛisi, umbeɛd d asawen d At Fraḥ. Ça veut dire telha même i Wat Ɛisi ad d-ruḥen, ad d-uɣalen ar sakal-nsen. Ahan ad twalim. C'est une information dɣa nceggeɛ At Meḥmud irkelli, sɛan lexlawi daki, surtout, surtout, surtout taddart umi qqaren taddart, wellah ar tettuɣ, de toute façon, At Meḥmud, la commune At Meḥmud, sɛan daki akal. Tura atan xedmen abrid, zemren ad d-ruḥen ad d-nadin f ayla-nsen, axaṭer yella ttawil tura. U tanemmirt-nwen.